Kardom kado kavya phanta nangli tu maphan arling general henpen kardom pajer iklo. Pini ke men mate noun aphuthak le chithan iklo na. Tangti padel di pinpen pangching ik phedlo na. Men ko pilo. Mate what is noun? Ke theklong le ahormu. Langroy langjeng. Inglong arlok. Rong rup. Hei hui amena phansi. Men pulo. Lasi, munit, hormu, langroy, dim, hei hui amena phan anke, men sipu, sonsi, wo, sarthe, difu, guwahati. Men son ko ando, lapen, kopi pilo. How many types of noun are there and what are they? Men son phodu. Sonsi, men amen, mate proper noun. Men purap, common noun. Men pangrum, collective noun. Men hormu, material noun. Lapen, men aot, abstract noun. Men amen, proper noun. Munit amen, adim amen, langroy amen, rongsupi amen, adet amen, hei huya phansi, men amen pulo. Sonsi, langtuk, difu, bokajan, hei hui henlo. Men purap, common noun. Akhei ason mate ajat amen, hei hui amphanta, men purap pulo. Akhei ason ajat adilung, pen, purapet aphansi men purap pulo. Sonsi wo methan munit hei hui henlo. Men pangrum collective noun. Pangrum pet pangrom et ahur amukha aphansi men pangrum pulo. Ison ahormu dopik sita chingrum mate pangsom asonsi ke do aphan men pangrum pulo. Sonsi ahur R2 adilung hei hui henlo. Men ahormu material noun. Kithip ketheng ahormu kisoy keret ahormu aphan men ahormu sipu. Sonsi lang an ok theng cheng chong nok hei hui henlo. Men aot mate abstract noun. Munit lapen ason kaprek ahormu aot marjeng kepeklang amen aphan aot sipu. Sonsi akilir akier akilok hei hui henlo. Nangli tum chini iktha lahai a answer nili jongjong leka bonda bonkali nili tathan guru atsat lang aphan chethik ekbom lasi nili kitab long ka charli pon long amok hasi paklang ekbon kechok chi anta dia iktha churu lo nangli tum aphan nili video kelang ekbot lasi mu puthot a video long le chitong ek thulo na kardom.